Kejun alang avedet. Langtet langbung, langlirjong lirtir si kejun nang. Lapuson atomo Karbi Anglong along do. Kardom don marli, neli men Angtong Engti, lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Don marli atum, December 28, 2021 mate Matijong achiklo niphai 28. Halabangso arni Langkaijan arong aje kedun ahut, Longki Teron arong along ilitum kachetong ingta sarpimar Tibuk Bongni alangli lang kesok kachetonglo. Lasi alang langdunlo lirtir. Lang-etso pu alangroi. Halabangso alangroi along pensi alangli lang chosokponlo kejun aphan pusi nangthan. Nelitum karju patek tok ahut, hem filter do ma pu arju ahut abangke, nangthakdun abangke filter ave, labangso alangsi hem ta ponpo, lamasi jun thorthor detlo. Sitame ilitum aphan nangkethan CEM akehai Tuliram Ronghang, Langkaijan arat aphan langtuk mate ring apharo pharo kapanong. Penang asong atum Langkaijan along kahumri dam pen ethanlo, langtuk ke tangtelang. BJP atum chethang thulo, langtuk ke tang-etlo. Tang-etlo, tangtelang, tang-etlo, tangtelang alamsi pu dikdak sailo. Seta ahokpet alam abangke Langkaijan arat abang lang junlongledetlo. Labangke neli mek hini pen ta thekdam longloklo. Lasi don marli atum, non akai ahut pirthe along bang kaprek kaprek akhei atum chiklo longso chiklo kalakha mate ha kaprek adet along, kaprek apirthe along longle kenamdam abisar anta lethailo. Non chethan nang nang. Chuhetjong Bollywood actor kachevoijui Sushant Singh Rajput. Alangli ke longle kenamdunthu abangke ha Mars pu chiklo along. Laso pirthe along khei do-an atum kachingthur lapu-anlo, ha kaprek pirthe ta lethailo. Seta ilitum along abangke methang adim methang ahem tikup along lang junmoven lang. Lake basic needs lo. Ilitum akaprek arong aje abang mathadun un-e pinlo. Kejun alang amatsi avelang, lapu-an angdengsi dolang ilitum. Lake ningkan 70 ilitum a-KAAC kachari atum do-an ke lake methang methang aphan kacharju nangji mate kachetherak kachejinso nangji alam lake. Lasi un ahoi, Langkaijan pu abangke lake ahoi alonglo. Te ilitum non along keklem prai non Dudu Colony along sitame haladak ta non eviction mate ketharli asai denglo. Pi apotlo, ahoi cheraikom nangji pu amen pen. Lasi ahoi cheraikom nangji pulo tangte ilitum kachethan nangji adim dopiklang. Jasemet pen hala ahoi along ilitum methang amonit atum cheterekre pin pen hadak dothip un nangji. Jongsi ahoi cheraikomji pulo tangte. Tangte non Langkaijan asonson ahoi adui along kedo atum kopuson hadak kedothip cheterekre pin ke-unpo. Lapen haladak kedo kapathirji aphan, haladak kedobom arat ansosi angtan penta, neli angtan pu abangke Karbi Anglong kaprek adim, kaprek kaprek adim pen hadak damsi haladak itum kedo pathirdun nang, ansi ahoi adui ke ilitum cheraikom unji. Seta ilitum kaprek kaprek adim pen Langkaijan adim along kopuson seta kedo pathirdunpo. Kedo pathirji pulo tangte monit atum aphan hadak pha thek nang. Isi mesen atomon hadak jap nang. Kachingthur atomon jap nang. Isi attraction do nang hadak. Monit aphan chopha thek nang. Jongsi monit aphan phaji pulo tangte haladak tovar me lang avarsai mesen nangji, network mesen nangji, choklem chodam haladak reng-i dorchit nangji. Seta non lapuson kalidet. Te lapuson kalidet pulo tangte halabangso ahoi adui along kedo arat atum kopusonsi kapathir unpo. Laso alam abangke nangleroklo. Labangso Langkaijan Longki Teron arong along langtuk kehut kehutlo, seta lang longledet pusi pu. Ante lapu-an vetlo ma? Langtuk hutlo, lang longledet. Choklo ma anke? Lang longlelang ke ante. Kejun alang ke nahok abidi pen longvek nangpo lake. Lasi neli puji pu abangke CEM akehai Tuliram Ronghang sitame Langkaijan along apor che-ensi hadak batai isi ke chihumri damthu nangji. Bang ko-an amonit aphansi Lang ketanglo, bang ko-an amonit aphansi lang ketangtelo, labang ke chibirta dam nangji apotlo. Seta ahok pen alam abang ke lahelo, Longki Teron arong along ke lang junmovedetlo. Langtet langbung alangsi chosok nangbomlo, labangso alangsi filter klemkle pin pen, ingsirse pin pensi jun thorthordetlo. Lasi, lake ahoi adui along, ahoi adui along lapuson angdeng alongsi ilitum amonit atum dobomlang. Ningding ongsi hadak arat atum kedo chotlo. Lasonsi, Langkaijan det kalilo. Karbi Anglong ke la ahoi adui konat ma kedo. Lake kachingthurthe adim saiselo. Arlo kachingthurthe lang, sitame arlo kachingthurthe pen anta, anparta ha ahoi adui along abang ke chingthurthe chumuchot lapu-an angdenglo. Langdamlo pulotangte ha Meghalaya ahoi adui. Umkhirmi along lam ke nangli motor gari pen damlo pulotangte habit ajo si ketep ma pima pusi nangli mathadamji. Athema tovar si kalidet hadak ke. Lapuson angdengsi ilitum dolang. Lasi mohet pen kachethan ponbom. Ahoi adui cheraikomji pulotangte haladak avarsai do nangji. Avarsai ave pulotangte monit monor atum kedodamji aphan sungkrung lapen aning hanghe. Monit monor lo pulotangte konatsi avarsai keme ma haladaksi chingsong dampo. Non Diphu avarsai memuchotlo, daksi chingsong huplo ilitum. Ante ilitum ke dak Diphu si chingsong heppo ma? Angtan ke itum cheraikom kelo ma? Lasi CEM kehai Tuliram Ronghang jongsi alangli ahoi adui kacheraikomji aphan kamatha arsikjinlo pulotangte, arsikjinlo pulotangte alangli ahoi adui along konat ilitum arat kedo lapen kavelang humri damsi tovar me lang network la basic needs non menmen kenangji ason an abang ke lake klem serai raksi kenangji. Anke non abang ke tovar me lang abang ke kapreklo. Non abang ke ilitum abang ke, ilitum abang ke flyover. Flyover abang ke non abang ilitum kedobom atovar. Laso athaksi non abang akaprek atovar nangselam thui. Kopi akenangsotlo ilitum la non amat. Halapu kejun alang avelang pu abang ilitum emek eno chedende. Non kehang abang ke flyover lapen airport. Ilitum along bang ko-an amonit si non aeroplane kachethapji ajakong kedolo. Bang ko-an lo. La chiki bisi amonit anta avedet ilitum along. Ilitum along choklem chodam avarsai lapu-an si kadurelo. Lasi airport lapen non flyover ason ilitum dak scheme kedeng abang ke kopilo lake. Neli kipuver titi, ehem along ipi ipo keso dom thor vartan aphan bitekang koksi itum picnic kedam pote. Hor ok kechodam aphansi itum piatjuilo. Pu ke hem abang ke keso ke-un-e aphan bitekang ta. Lasi ilitum arat abang ke kijun vongji aphan anta lang avelang seta non itum abang ke flyover si ar-idunlo lapen airport pi-ne si itum ar-idunlo. Dak ta manghu nangne, lapen akaprek matha nangne, airport nangne, flyover nangne pule kipu kali. Seta ilitum kolo abangsi aphrangsi kenangpo. Hala abangsi neli pu ta. Ilitum kenangsot, kereng vongji aphan kenangsot avarsai an abang ke itum chetang pen nangne. La chetang-et ansi ilitum kaprek kemathadun unji. Komatne atum an cholongle, komatne atum abang ke hor ok an kecho akele, kevar kapeheno, lake chetongte dei ke ilitum. Karbi Anglong along ke non lapusonsi nangmanbom. Lasi non neli kiripji alam abang ke aphrangsi pini labangso alam arjan along kenangsot nai alam ke lake kijun alang. Jasemet pet Langkaijan Longki Teron arong along. Lasi neli ning thelo labangso alam arjan klangdet aphi abang ke CEM kehai Tuliram Ronghang sitame Langkaijan Longki Teron arong along chihumri damsi haladak arat atum langtet langbung labangso lang-etso aroi lirjong alang ke junjok hlotpo pusi ning thelo. Lapen ahoi adui along jongsi ilitum thirthip pen, haidukde pin pen hadak arat atum donangji lapen ahoi adui cheraikom nangji pulotangte avarsai abang ke me-et mephun nangpo, kecho kejun lapen network lapen kachelar aphan tovar labang ke me-et mephunpo pusi ning thelo. Lapen longle apatta, longle apatta ha Jirikindeng Umkhirmi along lamnangson. Konatne Kolkata pen kevang a-Bongali abang ke sang a-dealer ta man un. Lapen longle patta, miyadi patta ta long un. Seta hadak kedo a-Karbi rat aphi sar aphi sar le kedo. kalidetpo. Methang arat atum si longle patta ta longpo pusi neli ning